Desensillá nomás. ¿Para qué me vas a traer el curandero? Si el lazo que me tiene atado al mundo ya se me va cortando tiento a tiento. Y sé que a lo mejor cuando la noche tienda su poncho negro, ya habré estirado las patas y habré pegado el último resuello. Mejor es que venga junto a mi catre para aprovechar el tiempo y escuchar de los labios de tu tata, que ya se va muriendo, las palabras sencillas pero buenas que te quiere dejar por testamento. Todita mi riqueza, el rancho, mi caballo, los dos perros y otras cositas más que valen poco, pa' vos, mi hijo, las dejo. Pero eso sí, te pido que le guardes muchísimo respeto, que nunca las paredes de este rancho te sirvan para ocultar algo mal hecho. No quiero que el caballo en un descuido, en una de esas noches que no vemos, se venga paleteando algún novillo, a lo mejor ajeno. Ni quiero que el Cuzquito y el Cuatro Ojos se te pongan mañeros y se pasen al campo los vecinos a degollar ovejas y terneros, que al final es mejor aprovecharlos, ya que los animales están muertos. O mejor dicho, para no andar con vueltas, siga la huella que dejó este viejo, que llegó a los 70 sin pisar más caminos que los retos. Ah, no me traigas el cura, y el día que me muera tampoco me lleves al cementerio. Más bien cava una zanja en un rincón cualquiera del potrero, y en lugar de esas flores que ponen en la tumba los puebleros, deja que nazca el pasto, la gramilla, que es útil por lo menos. O mejor en tu avía, planta un sauce para que sus raíces chupen de mi cuerpo, para que mi carne se transforme en sombra que a lo mejor precisa algún viajero, para que mis brazos, que serán las ramas, le empriesten una horqueta a los horneros y hagan un nido tibio para cuando venga un temporal de invierno. A más, para que en el tronco, cuando el tronco sea grande, fuerte y grueso, escribas a cuchillo estas palabras: el camino mejor es el derecho.